Marcapagina di lana. Pà fà u marcapagina di lana, ti ci voli un ghjumeddu di lana, un pezzu di carta culurita, i tisori, tadda parechji pezzi di lana longhi da u polzu à a spadda. Inturchja a lana intornu à a carta parechji volti. Tadda dinò dui misuri di lana, cum'è a prima. Caccia pianu pianu a lana da a carta. Lega u ghjumeddu di lana cù i pezzi taddati. Tadda indrintu u ghjumeddu di lana. À pocu à pocu, eccu chì nasci un cicciuneddu. Pà compia, intreccia i pezzi di lana chì fermani. Avà, basta à scedda un libru da mettaci u so marcapagina. Avà tocca à tè!